Hello fourth primary students، يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم على concept 2 senses at work في theme 1. هنعمل practicing، هنحل شوية على lesson 1. Can you explain؟ lesson 1 هتلاقوه موجود في كتاب المدرسة من page 39 لحد page 44، ولو في أي سؤال انتوا مش عارفين إجابته تقدروا تبعتولي. اللسن ده كان lesson بسيط جدا. ابتدينا كلامنا الأول عن الفايف سنسز والسنس أورجنز، وبعدين ابتدينا نتكلم عن الاستيمولاي. الفايف سنسز والسنس أورجنز دي حاجات قديمة جدا احنا واخدينها زمان. السنسز اللي هي sight, smell, hear, taste and touch أو feel، نقدر نقول عليه touch أو feel. السنس أورجنز هي البادي بارتس اللي بتساعدنا نعمل السنسز. يعني مثلا ايه الأورجن اللي بيساعدني أعمل hearing؟ الإيرز، فالإير هي sense organ. طب ايه الأورجن اللي بيساعدني أعمل الsense of sight؟ الآيز، فعشان كده بنقول إن الآي هي sense organ. The same for the tongue، بيساعدني أعمل الsense of tasting، فالtongue هو sense organ. تمام. السكين هو sense organ، والنوز كمان هي sense organ. يبقى لو أنا قلت إن السنسز هي sight, smell, taste, hear والtouch، يبقى السنس organs هي الآيز والنوز والماوث والإيرز والسكين. الأورجنز دايما دي البارتس اللي جوه جسمنا. تمام. طيب السنس organs دول بيريسيفوا ايه؟ they receive stimuli. خلينا ناخد example بسيط كده على الثلاث حاجات دول، السنس والسنس organ والاستيمولاي. لو انا جيت قلت لك دلوقتي you are watching او you are looking at a picture، البيكتشر it's a stimuli، دي الصورة اللي قدامي، الحاجة اللي انا هشوفها. السنس هي السايت، انا هستخدم النظر. طب مين اللي هيعمل السايت دي؟ الاي. السنس اورجن اللي هو الاي الجوب بتاعته هي السنس اللي هي السايت، بيعملها ليه؟ to see the picture which is the stimuli. ناخد واحدة تانية. I can smell food. okay using my nose. النوز هي sense organ بتعمل الجوب اللي هي السميلينج، والفود هو الستيمولاي. okay the smell of the food it's the stimuli. دايما السنس of smelling بنربطها بكلمة scent أو كلمة odor. scent أو odor معناها ريحة، سواء الريحة دي كانت stinky أو ريحة حلوة. بعد ما اتكلمنا على السنسز قلنا إن السنس organ بياخد أي stimuli حوالينا ولازم يبعتها للبرين. زي كده ودني لما هتسمع أي صوت لازم تاخد المسج دي وتبعتها للبرين. اوكي، والبرين هيعمل processing information. بعدين اتكلمنا عن animal اسمه المونجوز. Egyptian mongoose عنده sense of hearing، excellent sense of hearing. بيعمل ايه؟ بيطلع sound because the other members in the mongoose group can hear well. So when they hear the sound of the boss mongoose هيعملوا ايه؟ They will either move or search for food. طبعا اكيد الساوند اللي هو بيعمله to move is different than the sound that it makes to search for food. طيب تاني element اتكلمنا عنه هو الدولفين. الدولفين عنده hearing super sense، وبيستخدم الهيرينج super sense عشان يعمل الايكولوكيشن. لما اقول ان هو عنده super sense يبقى السنس بتاعته دي اقوى من الهيومن. it's more powerful than human. طب الدولفين بيستخدم السوبر سنس اوف هيرينج دي عشان يعمل بيها ايه؟ والايكولوكيشن ده عشان يعمل بيه ايه؟ to survive, to protect itself, to find food, to avoid obstacles أو to avoid objects. ويعني أقرب حاجة لينا وأسهل حاجة نفهمها إن هو to find food. بما إن هو عنده super sense of hearing يبقى ده it's a structural adaptation because it's part of its body. وأي adaptation في الدنيا it will help it to survive and protect itself، وهو عادة بيستخدمها to find food أو to locate prey. لازم نفهم حاجة بطريقة بسيطة جدا. الدولفين عامة لما بيطلع صوت بيستقبل الصوت ده بيركز في حاجتين. لما الإيكو بيمشي
في الساوند اللي هو بيطلعه هيمشي جوه الواتر. it will hit the object then return back to its ear. بيسمع في الصوت حاجتين. أول حاجة سرعة الصوت جه بسرعة ولا بالراحة. لو جه بسرعة يبقى الحاجة اللي قدامه دي قريبة، لو جه بالراحة يبقى مشي مسافة طويلة عقبال ما راح وعقبال ما رجع، يبقى الحاجة دي بعيدة. يبقى أول حاجة سرعة الصوت. تاني حاجة بيلاحظها قوة الصوت. اوكي، الانتنسيتي اوف ساوند. الانتنسيتي اوف ساوند هتحدد له الاوبجكت اللي قدامه ده is it hard ولا soft. hard ممكن تبقى ship مثلا، او ممكن تبقى mountain in the water مثلا، او shore اللي هو الشط. لكن لو هي حاجة soft الصوت هيبقى واطي، ومعنى ان هي حاجة soft ان هي yummy yummy meal. Let's start answering some questions. اللسن ده اصلا سهل جدا، هلاقي اسئلة بسيطة جدا جدا عليه. أول حاجة the super sense of dolphin helped in all of the following except. احنا متفقين معنى انها super senses ان هي most powerful أو more powerful than human. it will help it to survive. it will help it to protect itself. برضو. طب it will help it to search for food for sure. طب it will help it to search for water. لا، ما هو أصلا جوه الواتر، هيسيرش على الواتر ازاي؟ so D is the wrong one. واشمعنى هنا اخترت الرونج وان؟ لان هو هنا قايل accept، يعني I need something that the dolphin doesn't need. To describe the taste of chocolate we use the sense of taste يبقى tasting. يبقى tasting. To enjoy watching TV we use TV. لا بينفع اشوفه بس ولا بينفع اسمعه بس، فلازم استخدم two senses sight and hearing. ما تنسوش ان الsight هي seeing. رابع سؤال to recognize the sound of your friend. انا دلوقتي سمعت صوت صاحبي. we use the sense of what؟ اي sound we use the sense of hearing. اي sound we use the sense of hearing. Number 5 we know the milk from water using which sense؟ الملك والwater عندهم different colors. Okay, so maybe I will use sight. طب they are kind of food or drinks, يعني something that I can put in my mouth easily. So we are going to know it through sight and tasting. لكن مش هقدر اعمل لهم touching واعرف، ولا هقدر اعمل لهم hearing واعرف. So sight and tasting. طبعا اي انواع اكل اقدر اعمل معاها sight and tasting، بس في انواع السايت مش بيفرق قوي فيها زي salt والsugar، لان هما they have the same color. We know the difference between gold and silver using sight, hearing, taste and touch. Gold and silver they have the same color? No, they have opposite colors. واحد yellow واحد لونه silver كده زي الجراي. يبقى we can use the sense of sight because they are totally different. طب will I hear the gold؟ لا. will I taste the gold؟ لا، ده مش أكل. طب when I touch it مش هتفرق لأن الاتنين soft، الاتنين smooth. Salma was confused between sugar and salt jars. Sarah told her to use the sense of what؟ السولت والsugar both of them they have the same color, so we cannot use sight. بس we can use smelling ولا tasting ولا touching. We can use tasting as long as it's something that we can eat. We can put it in our mouth. Complete the table. هنا بنربط السنس بالsensory organ بتاعه. Okay. طب sense of sight. Which organ is responsible for sight? It is the eye. Sense skin. Sensory organ skin. هيساعدنا على أنهي sense؟ هيساعدنا على sense of touching or feeling. وخلي بالكوا دايما بنركز في التاتشنج على حاجات الهوت والكولد. الهوت والكولد، عارف ان هو هنا بيتكلم على التاتشنج على سكين. طب الهيرنج، مين السنسوري اورجن اللي هيساعدني على الهيرنج؟ it is the ears. طب مين السنس اللي هعملها لو عندي تونج؟ ايه الجوب بتاعت التونج؟ tasting. ما تنسوش ان السنس هي الجوب. طب smelling، مين اللي هيعمل السميلينج؟ it is the nose. okay, let's answer. write the scientific term اللي هي write one word. The property of write the scientific term or one word. The property of bouncing back of sound to the dolphin's ears when it hit objects. Bouncing back of sound أو reflection of sound أو
echo of sound. التلاتة بنفس المعنى، معناهم echolocation. bouncing back of sound، reflection of sound، أو echo. التلاتة علامات على كلمة echolocation، ودايما نربط الدولفين بالecholocation. the organ that differentiate colors. هنا لازم أركز، هو عايز organ ولا sense؟ the organ that differentiate colors. الcolors أنا عايزة organ يعني body part، لما هيشوف الcolors هيفهمهم، هيترجمهم. مين هو بقى يا ترى؟ الeyes هي اللي بتقدر تعرف الفرق في الألوان، because colors is something that we can see. the sense organ that differentiate food types. هنا نركز للمرة التانية، عايز organ ولا عايز sense بس؟ لا، عايز organ بيدفرنشيت food type. it's the tongue، ونقدر كمان بدل tongue نقول mouth. خلي بالك لو في نفس السؤال بدل ما يقول sense organ قال sense بس، يبقى هكتب ايه؟ هكتب tasting، هكتب الجوب. طب نبص اللي بعدها اهي واضحة. the sense that differentiate different scents. the sense هنا عايز السنس اللي هي الجوب. that differentiate different scents. scent يعني ريحة، يبقى مين السنس؟ it's smelling. ما اقدرش هنا اقول nose لان هو ما قالش the sense organ ولا قال the organ، هو قال السنس. عايز الجوب اللي بتفرق لي ما بين السنس. sense smell. the sense that mongoose depend on to communicate with the family members. المونجوز عنده sense ايه اللي بيستخدمها كتير؟ sense of hearing، لان هو عنده excellent hearing، عنده adaptation في ears بتاعته، في sense organs اللي هي ears. correct the underline words. the dog has sharp sense of smell and touch. the dog has sharp sense of smell and touch. تمام. الدوج عنده smelling وايه كمان؟ smelling و hearing، يقدر يشم الروايح ويقدر يسمع أصوات واطية جدا. اشمعنى لو فكرت؟ عشان هو عنده long ears أو large ears زيه زي الفينيك فوكس. the weakest sense in dolphin is hearing. weakest هي hearing؟ لا طبعا، it is the strongest، the super sense. feeling cold while holding ice cube depend on the sense of. أنا قلت لك cold و hot، يبقى touch and feel. the dog uses its eye to know its owner. scent يعني ريحة، so he uses the eye ولا النوز؟ النوز طبعا. look at the photo. آخر سؤال بقى معانا البونus question. look at the photo then choose the correct answer. the sharpest sense in animal A. animal A is the dog. ايه sharp senses اللي عنده؟ أولا لو بصينا على adaptation هنلاقي إن هو عنده long ears أو big ears. البيج ears يبقى هتخلي عنده excellent sense of hearing. كمان الدوجز دايما بتعمل ايه مع الهيرنج؟ بتعمل smelling، بتشم ريحة صحابها. so they have excellent smelling and hearing. the sharpest sense in animal B اللي هو الدولفين it's for sure it's hearing، عشان كده بيعمل echolocation. وخلي بالك الecholocation مش هي السنس هي الهيرنج، لكن الهيرنج ساعده يعمل حاجة اسمها echolocation. أحمد learned that bats can use echolocation. This means they are similar to animal A ولا animal A and B ولا animal B. مين فيهم اللي بيعمل echolocation؟ It's the dolphin. So it's similar to animal B. كده نكون خلصنا الاكسرسايزز على lesson 1 في concept 2 senses at work. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، تفعلوا خاصية الجرس عشان يوصل لكم كل الفيديوهات. باي باي.